umarangkada ang pasada eskwela, lagpas isang buwan na ang nakalipas. Ito ay tugon sa hiling ng ilang residente ng Bagamanok upang mabawasan ang pasanin sa pag-commute ng mga estudyante araw-araw. 5 barangay po ang naging recipiente kan pasada eskwela kan sa tuyang namumuta na gobernador asin vice governor na si Joseph Boboy Kuwa asin si Boste Kuwa. Sa ngaran po kan na samuyang munisipyo, dakula po ang samuyang pagpapasalamat sa naisipan nindang programa, kadakula ang naitabang sa mga estudyante ning San Isidro Elementary School, Bugao Elementary School, Magsaysay, asin na si serbisyong pamanindaan sa indang adjacent na barangay na Sagrada asin San Vicente. Araw-araw, may mahigit 100 estudyante ang sumasakay sa pasada eskwela jeep sa iba't ibang barangay sa Bagamanok. Malaking ginhawa ito, hindi lang sa mga estudyante, pati na rin sa mga magulang. Dakulang tuwang po, imbis na supamasahe sa tricycle, ngunyan po, pambakal na po nin baro nin mga aki ko, budapan sila. Ang dakulong tabang po sa aming pasada eskwela is yung less na po yung gastos na mo sa 10-10 siya, maghapon 10-10-20. Tapos nito po, naka-less po kami kaya dagdag na sa recess na mo yung 20 na yun. Para sa mga estudyante, naging magaan na sa kilat, may na sila na masahe and yung time management nila, yung oras ng pagluog nila, may na sila nalilate. Si Alan Salem, isang kagawad ng Barangay San Isidro, Bagamanok, ay malugod na minamaneho ang pasada eskwela jeep para makatulong sa mga batang nangangailangan ng serbisyo niya. Diyos mabalos na pinagtiwara ninyo sa ako, tabi, Rob, yung inyong pasada eskwela, ang gayon man yan akong paghimati na nakatabang kita sa mga taga-barangay San Isidro. Sa ngaran po ning lokal na gobyerno ng Bagamanok, kapamabalos po kuning grabe sa magtugang na ini. Sana dakul pang pasada eskwela ang sa indong ikadara sa probinsya ng Catanduanes. Mabalos. Salamat po kay Governor Kuwa, tapos kay Boste Kuwa. Thank you po. Salamat po, Boboy Kuwa and Boste sa pasada eskwela.